Meucue, meurampok. Nyan pipa nyang ka icok Andaman 1, blok Andaman 1, Andaman 2. Pipa ka selesai pasang. Nyan akan diresmikan nyan. Mandum peue-peue hana teumpat kubah hana ilôn seumai. Pakon dia bagat basic, BSP kheun nyan, base camp jih di Kong Kukuh. Pakon han itot mandum nyan. Daftar na, mau termasuk pejuang, pejuang uroe nyoe lôn kheun kurang ajar teuh hana mangat. Meutingkai magun mantong, saboh leumo dipicok ipai plueng. Kiban cara teuh nyang prang bak ureueng Aceh. Meunyoe kon kakoh boh kreh mandum. Bah leubeh gét pakai Wagner mantong. Hana nyan. Mandum haba ubé raya dum. Hana peujuang lé di Aceh. Boh kreh kai lôb lam sarueng dum. Han pakai koh boh kreh. Jeuet lôn teuntang awak dak di luwa pih saban cit. Lôn kan sportif lôn peugah bah. Peulom nyang di luwa nyang jak ateueh nan peujuangan nyan, lam utak i lampôh sawét inong beulagak. Bang kanapé yak bloe, yak bloe mama i bloe. Hai thom, hai teupeue bloe keudeh. Ijang darah bansa Aceh. Peue nyang peugah? Jadi poin jih peusan lôn bak ureueng droeneuh, tanyoe bèk terkecoh, bèk terkontaminasi, bèk terhipnotis dengan propaganda sipa-i seulama nyoe. Hana teumpat jih di Aceh. Meunyoe peureulèe geutanyoe nyoe tapeuneueng ju. Sabab generasi geutanyoe nyoe hana peureulèe lé tabaca sejarah. Tapeugèt sejarah sigoe. Na sepakat? Peugèt sejarah sigoe. Bèk taseutôt sejarah Abraham dui Aceh. Sejarah Abu Daud, sejarah nyoe sejarah jih. Tapi bukti jih ureueng Aceh udép geuh meutem panéng gasien meukunyang tapi kalau ipeungeut lé awak hana jak sikula ipeungeut. Lé awak hana jak beuet. Jak beuet mayang-mayang, sikula mayang-mayang. Tapi jeuet keu lamiet Jawa, man pat Abu Huta nyan. Kiban awak Iran kalon. Marwah awak nyan kan. Awak nyan, nyan peradaban. Aceh nyan peradaban. Di ateueh nanggroe lom geutanyoe. Nang Aceh. Dalam PBB baroesa lé PBB tanggal 20 Oktober 1945. Urusan PBB ngon Aceh. Nyoe cit nyang awak aneuk muda uroe nyoe. Tem peugah sejarah sigoe. Peugah Badan Kemerdekaan Aceh. Sinteung jua sipa-i nyan. Peue dasar jih duek keunan. Nyan awak PA, KPA uroe nyoe peue teuma jih sumpah. Sumpah peue? Sumpah lantong ék Jawa. Ho ka awak meusumpah keu meutanyong, peue sumpah? Kadang meuieng na gleh rah kai sumpah ureueng. Teungoh piep rukok lom sumpah, hana beursahaja. Nyang keu peungeut Tuhan dong peubangai-bangai droe. Hana meucap, malée tujoh keuturonan. Sira dong lom. Hana ureueng sumpah sira dong. Óh lheueh teungoh piep rukok, óh lheueh peugah kamera, sumpah nyang kan beursahaja nyan. Nyan kan istiqamah kepada Allah, tawakal kepada Allah, menyerahkan diri kepada Allah. Sifeuet jih kan beursahaja. Tueng seumayang lom. Meuhana jakrong beuna lom. Nyang kadang cit luweue dalam litong nyang merah. Nyan tacék. Oma peuron beutôi that, keu lagèe nyan dah na beutôi pih, keu lagèe nyan cara meusumpah. Pakon jameun watèe lam prang duek meusaneut keudeh. Peuduek Quran, meulhôk-lhôk jaroe. Óh lheueh ya tueng seumayang lé, ya tueng udhu lé. Nyan sumpah, peudang partai, partai ujong tundok keupada Jawa. Hana utak. Ipeugah saboh keukacauan nyan kan propaganda sipa-i nyang proxy war ikheun. Antreuk ujong-ujong jih pemerintah si nyang terjadi uroe nyoe jih ipeugah propaganda macam-macam uroe. Ha, ipeugah lah KKN. Corruption, collusion, nepotism. Korupsi. Ha, kolusi nyan, saboh Cina saboh geudong. Nepotism syara ngon syara, aneuk ipulan-pulin. Uroe nyoe kan peubloe peujuangan peuteupat peue takue. Peubloe peujuangan peuteupat peue pruet. Peubloe peujuangan peuteupat boh. Boh nyang cét boh. Soe nyang pai arhung. Óh lheueh nyan peugah di peujuangan, peusapa hareuta ngon peujuangan. Utak bacut. Pane na ureueng jameun lagèe nyan. Jadi peue teuma uroe nyoe, peue teuma lé nyang taandalkan uroe nyoe di Aceh nyan. Agama ka ancô, ipancô lé awak dayah tu. Ka hana iteupeue toh nyang, cuma ya apa-apa Quran saja. Tapi ileumèe agama nyan hana digunakan untuk bela agama, bela Islam. Meunan cit awak jak sikula bak kampus, ileumèe nyan karya ilmiah hana dipeutheun nanggroe maruah bansa. Pakriban jak peugah jih intelektual. Pane na intelektual nyang bijéh-bijéh babu tu nyan. Meunan lé nyang jeuet lôn peudroe deungon prang di Irak dan Iran. Tanyoe beujeuet, beujeuet Refleksi lé masing-masing. Jeuet diskusi ngon lôn, jeuet peusalah lôn. Tapi bi argumentasi nyang itamong lam akal sehat dan berdasarkan maklumat yuridis atau historis tentang Aceh. Terima kasih keu nonggos, hadanallahu wa iyyakum ajmain. Barakallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Masya Allah. Jadi, meunyoe tasimpulkan dari yang disampaikan oleh Teungku Agam, na persengkongkolan iblis, perselingkuhan antara oligarki kekuasaan politik Jawa dengan lamit-lamit bangsa droe teuh yang diberi jabatan untuk menjadi kaki tangan awaknyan. Tapi gohlom selesai perselingkuhan nyan. Jadi nyoe lagée threesome antara Jawa, lamit Aceh plus kalangan yang jeuet membentuk opini masyarakat Aceh atau mat monopoli kebenaran, yaitu kalangan nyang meuija krông meu-ék igoe. Jadi nyoe threesome antara lhée boh elemen penjajahan yang terjadi di bangsa Aceh. Cuma memang sangat sensitif, memang sangat-sangat getir, bahkan ironi. Karena gohlom na yang mungkin lagée selugas dan sejelas Teungku Agam sampaikan selama nyoe, bahwa meunyoe tapike penjajahan cuma terjadi pada level ekonomi, level wilayah, level otoriter atau militer, bukankah na penjajahan mental yang saboh teuk bisa memuluskan mandum penjajahan yang lain terjadi? Geulapék ateueh ayat Allah, ateueh sabda Nabi, maka tunduklah masyarakat awam yang jahé. Dan nyan lebih efektif dari sekedar geuancam masyarakat dengan ujong budé, karena bangsa tanyoe dithée hana yö maté, kan? Tetapi ketika dipeuyö, dipeuma'ôb dengan ayat, soe nyang han yö? Ketika dipeulapék dengan hana restu gurée, soe nyang han yö? Dan sisi nyan jareueng teubahas. Sang-sang nyan masalah nyang bék meucukéh. Sang-sang ketika masalah dan peunyakét Aceh uroe nyoe, na sebagian dari elemen masyarakat Aceh hana roh. Bék tapeusalah. Tapi ketika cok laba, cok manfaat, beu ureuëng nyan tapeumulia paleng keue dilée. Peue keadilan nyoe, peue sistem nyoe, peue ajaran lé nyoe? Meunyoe masalah hana roh ureuëng nyan, hanjeuet peusalah keunan. Meunyoe masalah cok laba, beurôh ureuëng nyan, paleng keue lam geudang. Mana seumiké ureuëng nyan? Teungku Persia, payah takhém kejadian di Aceh. Betul, hati-hati. Payah takhém-khém. Nyoe na izin, izin, nyoe kon lôn. Silakan, silakan. Silakan, silakan, silakan. Teungku Persia, nyoe pang payah tanyoe na 10 droe teuh nyang jeuet peugah haba lah, lagée ma. Nyang jeuet beunarasi atau tapeugét petisi, lôn peugah bak ureuëng droeneuh nyan. Ureuëng droeneuh nyang na Jakarta nyan, neujak 10 droe bak kedutaan Iran, neupeugah laju Indonesia, Indonesia, Indonesia nyoe hana idong rot awak kah nyang beutôi-beutôi munafék. Meunyoe na awak Aceh dija peukheun kirém pasukan peukheun, aneuk muda Aceh beu jak muprang keudeh keu muprang lah. Pokok jih dijak bela kepentingan Iran nyang ka jeuet. Nyan saboh. Nyang keudua, payah peugah bak Iran memang payah yue kirém peukheun rudal balistik antar benua Indonesia saboh. Nyang itu pun u Aceh leubeh göt. Meunyoe keunong cupo lôn ngat cupo lôn abang. Kan hana peue bah keunong cupo-cupo lôn jitu. U Aceh yue bom jitu. Ya, kumai. Betul. Jadi lôn Teungku Agam sampoe na kesimpulan pribadi lôn ya, bah. Ada ureuëng laén hana setuju, hana masalah. Bahwa bék lé nak jok aneuk-aneuk tempat dijajah mental jeuet keu lamiet dan bangai dan jeuet keu peunari, penghibur. Tempat nyang jameun melahirkan para mujahid pejuang meulheueh dan muprang fisabilillah, tiba-tiba tempat yang sama menghadirkan produk jeuet jak meulagu sagai, jak meunari rapai saman, hari nyan jak meudike jak meulagu keudroe. Lagu kheun keu sesama Islam lom, teunak Wahabi lam lagu nyan. Alheuh nyan dimeuglung lam masjid tateuga ketika rakaat tarawih beda ngon jih. Tetapi sikeup nyan hai peuteubiet keupada keuzaliman nyang dipeugét lé si Raya Boh Mualem. Hana beuhe lagée nyan keupada keumungkaran peumimpin. Karena peumimpin waliul amri didoktrin lé teungku lé gurée. Hana tapeusalah. Harus tapiep boh. Peue ajaran? Ajaran Nabi, ajaran membebaskan manusia dari penindasan, dari ketidakadilan, dari kezaliman. Dibalik-balik lé awaknyan, tiba-tiba jeuet keu ajaran win-win solution, meuseuleueng mangat, bék ka peukaru, beudapu keu meunan. Maka dipeubangai keu bangsa geutanyoe, agar sabe butuh jasa ureuëng nyan untuk baca doa. Peureulée that ureuëng nyan beumaté ureuëng di Aceh, karena ketika maté ureuëng na rezeki. Ya, uroh jenazah, Jak baca doa, jak beuh bak kuburan, jak tulak breueh. Maka awaknyan peureulée saboh, meunyoe huköm ekonomi kan meunoe Teungku Agam, supply and demand, ya. Jadi peureulée demand agar awaknyan jeuet supply sabe, peureulée demand ureuëng bangai di Aceh. Meumak droe na hanjeuet neuuroh jeunazah. Peureulée jasa awaknyan. Awaknyan dipeugah saboh sistem ekonomi beukai, icok untông dari droeneuh, droeneuh butuh jasa wasilah atau perantara untuk neuturi Tuhan sabe, ya. Jadi neumeutuhan dengan jasa gob droeneuh. Dan hana neusadari bahwa nyan keuh dipeugah droeneuh beubangai, hanjeuet neucukéh kréh ureuëng nyan, padahai geuthab paléh ka ipeugah di Aceh. Dan ya neusingek babah meuseu neupeugah teuntang bansa atau kaum nyan, padahai mija krông, alheuh nyan migo kunéng lom. Pai duek Islam ilée nan. Wallahu a'lam bishawab. Lanjut nyang laén lé. Iya, luar biasa. Jadi, dari hasil pembicaraan peue nyang ka lheueh tameukalam-kalam kan, penjahat nyoe adalah pemerintah. Jadi, meunyoe pemerintah adalah penjahat, ka pasti penebar kejahatan pemerintah kan, sangat terstruktur kan. Semua sayap kiri dan kanan. Jadi, kesimpulan